Comhghairdeas, Ard-Mhéara. Go raibh maith agat, Christopher, ach níl sé fógartha go hoifigiúil fós. Ach tá sé cinnte, nach bhfuil? Na laethanta seo, níl a leithéid de rud ann agus cinnteacht, agus is minic a bádh long lámh le cuan. Ar aon chuma, go raibh maith agat as teacht. D'iarr do mháthair Nóra orm labhairt leat. Is chuige sin atáim anseo. Tá sí buartha amach is amach go gcríochnódh tusa suas arís ar stailc ocrais, nó i Mountjoy, nó níos measa. Tá a fhios againn go raibh baint agat cheana féin leis an ruathar ar shiopa gunna Murray's, agus go bhfuil barántas ort as armlón a ghoid ó Bhaile an Chollaigh, an beairicí. Tá tú cróga, níl aon dabht, ach tá difríocht idir crógacht agus a bheith gan chiall, a bhuachaill. Na laethanta seo, tá sé deacair an difríocht eatarthu a aithint. Measaim, ní raibh aon díobháil duit dul ar teitheadh ar feadh tamaill agus roinnt ama a chaitheamh le do ghaolta sa Tuairín Dubh. Sea. Do luaigh mo mháthair é sin. Tá sí ábhairín ró-cosantach fúm ó cailleadh m'athair. Agus an ceart ar fad aici. Féach anois díreach, is iad seo na horduithe atá agat. Téir síos agus cabhraigh le traenáil na nÓglach i mBéal Átha an Ghaorthaidh. Bhuel, tá an chuma ar an scéal go bhfuilim ag dul i dtreo an iarthair. Piocfar suas thú ag an stáisiún traenach i Maigh Chromtha amárach ag a 3 a chlog. B'fhearr liom an gnó seo a chur díom. Beimid ag labhairt le chéile nuair a fhillfidh tú, agus le cúnamh Dé beidh cúrsaí níos ciúine ansin. Go raibh maith agat, Ard-Mhéara. Maith an fear. Go n-éirí leat. Day of our Lord, March 13th, 1920. Please be upstanding to the new Lord Mayor of Cork City, Alderman Terence MacSwiney. Ní ócáid do mhórán cainte é seo, ná do mholadh ná buíochas. Is iad cúinsí an fholúntais i gcás an Ard-Mhéara a chinntigh go líonfaí an post, agus is im shaighdiúir níos mó ná aon rud a thagaim anseo inniu os bhur gcomhair le seasamh sa bhearna bhaoil. Tagaidís siúd anois a bhí in amhras faoi dhíongbháilteacht ár rúin chugainn agus breathnaídís ar a gcuid baoise agus amadántaíochta. Mharaíodar Tomás Mac Curtain, Dhúnmharaigh Meatachán é, Mairtíreach ar son na tíre. cás na saoirse ní bheidh baol, Lucht feallta a mharaigh Mac Curtain, na Tans nó an RIC. Goideadh Ard-Mhéara iontach uainn agus óna theaghlach caoin. Is mé ag seasamh sa bhearna, ná bíodh aon amhras faoi, tá an cath seo fós 'nár lámha le saoirse chugainn gan aon bhaol. Sinne ag seasamh sa bhearna, níl uainn ach aon mhian, saighdiúirí ar son na cúise. Nach mbeidh dár namhda fiú aon rian. Mharaíodar laoch na saoirse, ach níor cailleadh an laoch go baoth. Beidh a ainm i mbéal an phobail. Is cogadh na saoirse ag na Gaeil is sinne ag seasamh sa bhearna, bíodh an méid seo an-soiléir, níl an cath seo caillte ná baol air, is ré na saoirse chugainn is léir, sinne ag seasamh sa bhearna, níl uainn ach aon mhian, Saighdiúirí ar son na cúise, nach mbeidh dár namhda fiú aon rian, sinne ag seasamh sa bhearna, bíodh an méid seo an-soiléir, níl an cath seo caillte ná baol air, is ré na saoirse chugainn is léir, sinne ag seasamh sa bhearna. Níl uainn ach aon mhian, saighdiúirí ar son na cúise, nach mbeidh dár namhda fiú aon rian, saoirse na tíre is ea ár mian. Bhuel, a Con. Conas a aithneoimid an Óglach seo? Fear óg staidéartha, stuama agus beart leabhar faoina ascaill aige, scaití. Cosúil linn féinig, mar sin, ná? Gheobhaimis amach. Seo chugainn anois é. Christopher Lucey, is it? Criostóir Ó Luasa é seo, a Mac. Is cé sibh féin? Gaeilge agat ambaist. Is maith sin. Is mise Con Ó Cróinín, Connie Gúgán go háitiúil. Ian McKenzie Kennedy. Scaití. Bhuel, deas bualadh libh beirt. Beidh mé ag cur snas ar mo chuid Gaelainn san áit is fearr den tír sa ngnó, sa Tuairín Dubh i mBéal Átha an Ghaorthaidh. Scread asail ón nGúgán. Bhuel, is ansan a d'fhoghlaimíos fúthu go dtí seo, agus ní ó asail fuaireas í. Ní baol duitse, scaití. Abair liom, an fíor an scéal é go rabhais ag obair faoi cheilt sa bheairic i mBallincollig faoi thráth na namhad? Agus armlón á dtabhairt leat faoin gcóta bán amach. Bhuel, braitheann sé ar an té atá ag cur na ceiste gan amhras, ach caithfear súil air seo. Ahá! Ó, beidh fáilte roimh do leithéidse sa Tuairín Dubh. Agus cá bhfuil mo rothar? Ah, rothar! Ná bac le rothar! Tá capaillín againn duit. Capaillín iarainn! Léim ar an rothar agus. gur faoi an iarthar. Siar ó Mhaigh Chromtha go croílár Mhúscraí. Seachain na clocha, seachain an claí. Capaillín iarainn im theannta bí. Capaillín iarainn le ruathar ar rothar, Capaillín iarainn le greim ar hanlaí, Capaillín iarainn sa diallait go seascair, Capaillín iarainn as seo go Tuairín. Cuir bróg ar an tsruthán 'gus bróg ar an mbóthar. Ná bac leis na coscáin go sroichfidh ceann scríb. Beir greim ar na cluasa, suigh ar an diallait. Déan obair na gcapall go sroichfidh Tuairín. Capaillín iarainn le ruathar ar rothar, Capaillín iarainn le greim ar hanlaí, Capaillín iarainn sa diallait go seascair, Capaillín iarainn as seo go Tuairín. Capaillín iarainn le ruathar ar rothar, Capaillín iarainn le greim ar hanlaí, Capaillín iarainn sa diallait go seascair, Capaillín iarainn as seo go Tuairín. Capaillín iarainn, capaillín iarainn, capaillín iarainn, capaillín iarainn, capaillín iarainn, capaillín iarainn, as seo go Tuairín.